Porque sapete se Tisiasa tsy mavelogno zegny koa atao amfo Samby amin'ny asan'io izy agnambo ko mandatra raha jiaby nanao karaha malotoloto io nanao fonctionnaire nanao dépannaire na koa re chauffeur tsy tokony fagnambana Andriki mbo tondro volontsore begny nanako zala jala mazatra matetiky boka ny olo ko fa tafaboaka hely malaky magnadino matetiky koa ny sasany ko lasa mbonimbony magnaratsy kamarade mamagnovatyka hely anao sefo mampalaky manjary magnano produit fa mila teknike mampalaky manjary miasa antsambo fa zagnariagna hava mampalaky manjary mandegna tiala mambolo vary miamigna ombo ko tsisy katramo samy teba miasany atsike Banakanto mila mahazonra sonorisateur mila mahazonra narempitendry jiaby mila malakononra organisateur mila malakononra barman jiaby mila mahazononra atsika pirevy jiaby mila malakononra taximan jiaby mila mahazononra rastaman jiaby mila malakononra samy teba miasany atsike samy teba miasany atsike samy teba miasany atsike samy teba miasany atsike Studio Benjamin Hart.